Bad ha. Lagi nang aaway ng ate. Kiss daw si ate. Seth. Kiss ang ate. Seth! Bad! Kiss mo na lang daw ate Sab si Seth. Dali. Kiss mo na lang. Anak ha. Kiss. Kikis ka ni ate Sab. Yay. Tinod. Kabatan to. Pilyo. Kiss daw si ate Sab. Kiss. Set kiss. Ang ate kiss. Papa.